Raikyu ne put dire si elle était bien réveillée cette fois-ci, ou si ce n'était qu'un songe. Elle était debout, toujours blessée, et face à elle se dressait un gigantesque mur, une sorte d'étrange monolithe. Elle n'en voyait pas le haut, il était large d'une 60aine de mètres, sûrement plus. De la lumière pourpre, rouge, violacée s'échappait de temps à autre par quelques interstices de l'immense monticule, si haut devant Raikyu. Alors une étrange créature émergea miraculeusement de la structure. Haute de 6 mètres, marchant sur 2 pattes, un buste puissant, des bras musclés longs comme son corps, des griffes acérées, une tête de taureau munie de dents pointues ressortant de sa bouche. La bête était entièrement recouverte d'une épaisse fourrure écarlate et ténébreuse. À cet instant précis, totalement suspendue dans le temps et l'espace, alors que la créature plongea ses petits yeux verts dans les siens, la fixant d'une profondeur abyssale, Raikyu se sentit de nouveau gagné par une confiance aveugle en elle-même. Elle se sentit invincible. Un écho sourd et pénétrant, semblant venir de partout et de nulle part, remplit l'espace. Jeune humaine aux cheveux d'or, qu'attends-tu pour te prosterner? Raikyu se sentit intimidée. Elle faillit obéir, mais n'en fit rien. Elle s'avança vers la créature, poing fermé, tête relevée et le regard fixe. Alors la bête ouvrit la gueule, elle gronda, laissant s'échapper de sa fourrure quelques ondes d'une énergie rougeoyante. La princesse eut peur, elle recula d'un pas. Son visage exprimait l'inquiétude tel un lapro dont les oreilles se seraient aplaties vers l'arrière. Elle dut faire montre d'un grand courage pour de nouveau s'avancer vers la bête avec détermination. Je suis Raikyu, princesse de Senstra, et je ne me prosterne devant rien ni personne, ni même devant les dieux, ni même devant les invincibles si c'est ce que vous êtes. Jeune humaine aux cheveux d'or, as-tu conscience que seule ma volonté te permet encore de respirer? Raikyu se tendit, et eut un mal fou à prononcer les premiers mots qui sortirent de sa bouche. Et je t'en remercie. Si tu m'as laissé la vie sauve, c'est que tu dois te rendre compte, quoi que tu sois, créature, que mon destin est d'exception. Jeune humaine aux cheveux d'or, la confiance totale et aveugle qui te nourrit ne connaît donc aucune limite. Raikyu contracta les mâchoires, elle balaya la remarque de la créature d'un bras. Non, aucune, et tu n'as encore rien vu. Je suis né pour faire de grandes choses. Jeune humaine aux cheveux d'or, qu'il est à la fois amusant et irritant de te contempler. Je sais, je suis fascinante, créature. Mais je ne suis pas la seule qui mérite ta miséricorde. Aide-moi à sauver les miens, aide-moi à sauver mon peuple. Jeune humaine aux cheveux d'or, qu'as-tu à faire de tes semblables tant qu'il leur est si supérieur? C'est justement pour cette raison que je dois les guider, créature. L'humanité a besoin de moi. Il est de mon devoir de les aider à s'accomplir. Jeune humaine aux cheveux d'or, mes pouvoirs ne se limitent qu'à l'œil. Si tu en sors, alors tu seras seul. Ils te captureront de nouveau et cette fois-ci, tu ne t'échapperas pas. Triste, Raikyu baissa la tête. Je ne peux pas me dérober, créature. Je dois prendre le risque, je dois essayer. Jeune humaine aux cheveux d'or, me voilà épris de compassion à ton égard. Ils te causeront mille souffrances et de nouveau, tu penseras à faire un pas. Raikyu tourna la tête sur le côté, vexée, mécontente d'elle-même. Son regard se durcit, elle fixa de nouveau l'invincible, si haut devant elle. Ce n'était qu'un petit moment de faiblesse. Ça ne se reproduira pas, car toutes les fibres de mon être se dirigent inéluctablement vers ma destinée, et elle est si grande que même toi tu ne pourrais l'effleurer. Jeune humaine aux cheveux d'or, que tu es drôle et émouvante. Ta compagnie et ton franc-parler sont des plus doux. Laisse-moi te garder. Me garder? Non, je refuse. Je dois sauver les miens. Je dois sauver mon peuple qui souffre. Ici, tu seras en sécurité. Je ferai pleuvoir l'eau pour t'abreuver. Je ferai pousser les plantes pour te nourrir. Et un jour peut-être, tu trouveras-t-on un compagnon de jeu. En dehors de l'œil, tu ne trouveras que souffrance, mort et désolation. Mais je ne veux pas de compagnon de jeu. Et il est vrai que la mort et la souffrance m'effraient, créature. Mais seule la lâcheté m'insurge, et seule la grandeur me guide. Laisse-moi le choix, laisse-moi partir. Jeune humaine aux cheveux d'or, Raikyu, j'admire ton courage. Dors maintenant.